Cek, eh. Apalah dia, eh? Kena pingsan, eh. Lapar kali, Cek. Cubo. Oh, deket. Iya, deket, ya. Iya, aku deket. Ngapo, Wak? Lapar. 5 hari dak makan. Ya Allah, Wak, kesian nian sampe dak makan cak itu. Ya sudah, aku balik dulu, Wak, eh. Ya. Raso biso lah bantu awak itu, eh. Yang aku bawa ni. Wak. Nah, Wak. Acak bantu awak. Ya, Wak, eh. Kiro aku duit aku. Dak tau. Masuk lagi aku.